Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасем те ыттисемпе пӗр тан пӗлӳ илме, аталанма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрса ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Елена Жураева ҫамрӑк педагог Шупашкарти хавшак сывлӑхлӑ ачасен интернат шкулӗнче физика предметне вӗрентет. Ҫамрӑк ӑрӑва кӗнеке вулаттарса е конспект ҫыртарса кӑсӑклантарма май ҫуккине лайӑх ӑнланать вӑл. Ҫавӑнпа та ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма тӑрӑшать. Хальхи школ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗ кӑҫал ҫӗнӗ техникӑпа пуянланнӑ. Шкула ҫӗнӗ оборудовани килнишӗн учительсем те, ачасем те питӗ савӑнӑҫлӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ оборудованипеле ачасен те хӑйсен предмет валли интерес пысӑкланать. Учительсене те ачасене темӑсене ӑнлантарма ҫӑмӑлтарах пулать. Ҫӗнӗ оборудованипеле тӗрлӗ лабораторный работӑсене те ирттерме пулать. Хими, физика, биологи, технологи урокӗсенче ачасем хӑйсен теори пӗлӗвне практика шайӗнче туллин тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Куҫ япӑх куракан вӗренекенсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Если мне, например, не видно пример вот этот вот, я могу увеличить. Педагог-психолог, дефектолог вӗрентекенӗн пӳлӗмӗсене сенсор лапамне хальхи йышши диагностика комплексӗпе тивӗҫтернӗ. Ҫак тата ытти оборудовани валли пӗтӗмӗшле 7 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ пулнӑ. Уроксенче оборудованипе усӑ курни ачасене тарӑнрах пӗлӳ илме май парать, вӗрентекенсене вара тӑхӑҫлӑрах ӗҫлеме тата ачасене пахалӑхлӑ пӗлӳ пама май парать. Ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ интернат-шкул ачасене пур енлӗн аталантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче ҫирӗп утӑмсем тума пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин.